Déi international Schoul vu Mondorf setzt zanter dësem Schouljoer voll op dat autonoomt Schaffen. 3 Klassen deele sech e grousse Sall a jidderee schafft fir sech no sengem 6 Woche-Plang. D'Enseignante sinn ënnerstëtzend zur Säit. Si kréie vun eis Material zur Verfügung gestallt an deem Fach an un deem schaffen si dann eben eegestänneg. Natierlech si mir als Facilitateuren trotzdeem ëmmer hei am Raum och do, fir hinnen ze hëllefen, wa Froe sinn oder wann Nofroe bestinn. A mir hunn och d'Méiglechkeet eben nach Inputen ze maachen, fir dat Ganzt ze ergänzen. Mee d'Idee ass eben, dass se autonom schaffen, well jo och et mëttlerweil relativ wäitleefeg bekannt ass, dass Saachen, déi ee sech autonom uneegent, oft och besser hänke bleiwen. An de sougenannten Input-Raim kann d'Matière geziilt verdéift ginn, an der Reegel gëtt awer alleng geschafft. Fir mech ass d'autonomt Léiere ganz gutt, well ech ka méi decidéiere wat ech maachen an ech sinn net forcéiert ëmmer mech un de Cours ze halen. Dat heescht, wann ech eng Kéier d'Gefill hunn, et wär besser eng aner Aufgab virun enger anerer ze maachen, well déi elo d'Prioritéit huet, kann ech och decidéieren déi éischter ze maachen. Jiddereen deelt sech also op wéi e wëll a schafft an deem Fach wat him deen Ament zouseet. Ech schaffe grad um Engleschen. Mir schwätzen do grad bëssen iwwer Australien an Neuseeland, iwwer d'Kultur, d'Sproochen an esou, an dat interesséiert mech. Wee gutt schafft kritt och méi Fräiheeten a ka sech dann zum Beispill och an aner Raim zeréckzéien. Nieft der Autonomie setzen se zu Munneref och op aner transversal Kompetenzen. Déi gi parallel zu der Zensur an engem Portfolio dokumentéiert. Also Portfolio funktionéiert halt einfach esou, et huet een verschidde Kompetenzen op engem Ziedel stoen, halt déi mer vun der Schoul krut hunn souzesoen, an do anhand vun deene Saachen déi mer halt am Joer gemat hunn, zum Beispill Aktivitéiten, normal Schoul, normal Cours, mengetwegen och de Sport, an anhand dovunner, vun deene Kompetenzen, déi do stinn, déi beäntwert een da mat deenen, wat een halt an deem Joer gesammelt huet mat deene Saachen. De Schüler presentéiert säi Portfolio zweemol d'Joer virun engem Jury an dee validéiert dann d'Kompetenzen, déi de Schüler sech ginn huet. D'Virdeeler leien op der Hand. Ça montre vraiment à n'importe qui au travail, une firme, ce qu'on est capable de faire d'une manière différente, c'est plus développé à mon avis. Il y a déjà le fait qu'on s'entraîne devant des gens, devant un jury pour nous présenter, ça c'est déjà un des avantages pour venir par exemple euh, dans une entreprise etc pour dire je suis Alexandre et j'arrive à faire ceci ceci et à démontrer avec des preuves qu'on arrive à avoir des certaines compétences qu'on acquis ou qu'on est en train d'en avoir. Also et weess een halt dann, wann een dat mécht, ëmmer erëm wou een besser dra ginn ass, wéi meng Notten am Ufank waren. An dann hunn ech se gekuckt ganz zum Schluss vum Joer. Et gesäit een halt wéi en sech iwwert d'Joer verbessert huet, wat een nach am Joer gemaach huet.